Orang hidup kalau ngomongin nasib mah kagak ada yang tahu. Ada yang kaya, ada yang miskin. Kalau miskin, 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 miskin terus. Kalau kaya, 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 sampai kayak monyet. Gue ya. Aduh, kita pusing ini, Bang, mikirin bini. Masuk, Bang. Kuat. Kita mah udah kita obatin saban hari. Dari air kopi, air susu, sampai air comberan kita kasih. Itu penyakit kagak sembuh-sembuh. Aduh, nauzubillah, nah, nauzubillah punya bini kayak begini mah. Lagian juga bini gua mah gua bingung. Gua marah sedikit, dia step. Gua kagetin dikit, dia ayat. Set deh. Puyeng, gua puyeng, puyeng. Bagaimana tuh saudara kalau begitu, kalau bini begitu tuh? Kandangin kali ya, uset, kata bini gua musang kali. Sampai sekarang nih, sakit gua kalau inget-inget si Saipul tuh. Apaan kayak gitu tuh? Gua anggap temen tuh orang, gua anggap saudara. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Mana tuh, Tong? Lu udah rapi amat, Tong. Biasa, Be, kayak kagak tahu anak muda aja. Mau kemana, Tong? Mau kemana? Mau bokinan, Be. Wah, bokinan. Iya. Buset, lu ngapain main tinju? Lah bokinan. Apaan sih bokinan? Bokinan sama cewek. Sama cewek? Iya, sekalian kelabing ntar. Tuh kan, nih, nih, nih. Lah, ngapa? Emang emaknya kagak semenggak, kelabang dipacarin. Dah, kelabang. Kelabing, Be, kelabing. Joget-joget. Joget-joget. Nah, iya itu, Be. Tong, Tong, gua bilangin, Tong, ya. Iya, Lu sekarang nih, lu mah yang bener nih. Kalau nyari pacar, nyari bini, lu yang bener. Nah, iya, Jangan Be, kayak Be. mak lu. Bentar-bentar step, bentar-bentar ayat, Lah, pusing gua. Lah, Dah. tapi kan itu kan mak nyai, Be. Ya udah dah, biarin aja tuh emaknya nyak lu. Gua mah kagak demen sama nyak lu. Gua mah najis sama lu najis, gua mah najis. Lah yang bikin aja siapa, Be? Lah emang gua yang bikin. Nah. Lah habis gua udah diangsrongin. Gua udah dikengkangin. Aduh. Ya udah deh, Be. Nih, selalu pergi ya. Bagi duit dulu dong. Gua pusing gua sama anak kayak begini. Ampun gua mah. Aduh. Emang emaknya bocah aja tuh kagak semenggah ngurusin anak. Aduh. Aduh, ini gua kemana lagi nih? Dah, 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 mati dah, mati dah, ya, ya, mati dah, ya. Ti, Ti, udah ngapa Ti? Ti, udah Ti, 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 udah Ti. Ti, tarik napas Ti, tarik napas, tarik napas ya, tarik napas, ya, ya, wah, Ti, ya, Ti. Napas, buang, tarik napas, buang, ya, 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 ya. Sekarang lu bangun, ya, lu bangun, lu bangun. Apa? Cium. Buset. Penonton. Emang bini gua keturunan perek. Buset dah. Waduh, gua cium. Buset dah, gua cium. Ya. Ah, pakai kerupuk tadi capek. Ngapa, ngapa, ngapa? Ti, udah ngapa, Ti? Ti, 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 udah jangan bikin gua pusing, Ti. Gua udah najis banget sama lu, Ti. Ini cakepnya di mana coba? Lu sama kambing, cakepan kambing tuh. Ini nggak bakal jadi, Bang. Siti, apaan waktu itu mah gua salah masuk. Gua mah ke kamar Tamara, ngapa jadi ke kamar lu? Udah dah, lu sekarang masuk dah, gua udah enak ya. Lu masuk dah, sudah. Ya udah, lu masuk dah. Nih lu bawa kerudung lu nih. Ya udah. Iya, apa kita lucu, lu panci lu cium sono. Iya, iya, udah, udah. Aduh. Wah, nanti udah apa tuh ya? Masya Allah. Punya bini kabina-bina amat, kenapa gua gantung diri bini? Bon gua mah. Ah. Assalamualaikum. Aduh. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Buset, Neng. Wah, lu yang anaknya Babe Saipulan Tanjakan Empang? Iya, Be. Iya. Iya. Yang palanya tenggleng. Kok tahu? Buset. Kebeneran nih, gua ketemu anak. Iya, Be. Neng, mari, Neng. Babe lu masih hidup? Alhamdulillah masih, Be. Kirain gua mah udah di sama muka Ya terakhir. enggak lah. Aduh, gua bilangin Babe lu ya. Apa, Be? Babe lu itu bukan orang baik. Kok gitu, Be? Babel itu suka main dukun. Iya. Babel itu suka main pelet. Kok gitu? Emang begitu. Udah, daripada lu lama-lama di sini, mendingan lu pulang. Ayo mau nyari Rifki, Be. Rifki nggak ada, dia keluar. Udah, sekarang mendingan lu pulang. Bilangin sama Babel lu. Iya, Be. Kenapa? Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Gua baru masuk. Gua masuk ke sana. Assalamualaikum, Bang. Ah, waalaikumsalam. Ramdhani. Duduk, Ramdhani, duduk, duduk. Oh, ini Bang, ini Bang. Kalau orang udah main pelet, kalau orang udah main dukun, kira-kira di mata agama gimana, Ramdhani? Kagak baik itu, Bang. Nah, lu tahu kagak baik. Dengan lu urusin dah tuh si Saipul. Lu ajarin yang bener. Udah deh, lu buru-buru dah. Ayo keliling dulu ya, Bang ya. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang ya, Bang ya. Yeah. Jadi juga mah gue lempengan ini nih mencret nih kemudian. Pokoknya gitu deh. Gitu gimana? Dia tuh ngejelek-jelekin Babe gitu nya. Jelek-jelekin bagaimana? Maksudnya katanya Babe pelet-pelet gitu. Saya juga nggak ngerti apaan. Aduh, ada-ada aja dah. Emangnya itu tuh demennya sama Babe lu, bukan sama dia. Ya tapi kan ayah nggak ngerti dia ngejelek-jelekin Babe gitu. Ah, udah deh, itu mah kita harus lu dengerin. Itu mah Iya. urusan orang tua. Ya deh Nya, ngomong-ngomong ayah bagi duit dong Nya. Ah, lu ujung-ujungnya minta duit, ujung-ujungnya minta duit. Mau mainnya, mau itu sama temen mau jalan. Lu entu harusnya bebenah rumah. Bagaimana sih? Kan udah sama Nya. Ah, yaudah, lu minta aja no sama warung sebelah, dia masih punya utang sama gua. Ya Tapi lu elah. pulang aja malam-malam ya. Iya Nya, nggak Udah, malam-malam. Assalamualaikum Nya. Salam. Emang susah dah, jadi prima susah. Ikutin mulu. Aduh. Rohane! Rohane! Ya elah lu, lapar banget ini gua. Ya elah bang, ngapain pakai teriak-teriak sih bang? Itu di belakang juga ada makanan. Ada apaan sih, ada apaan pagi ini? Ada soto ayam, sama semur jengkol. Wah, mantep amat itu. Lah iya Ya bang. elah lu emang bini paling tokcer dah. Ya, iya bang. Bawa kemari, bawa kemari. Masa makan di mari bang? Ya iya, biar semua orang tahu kita ini orang kaya. Hah, orang kaya sih orang kaya bang. Tapi sebanyak ini bang, aduh bang, mah ada-ada aja dah. Ya udah kagak apa-apa lu bawa kemari buruan dah. Gimana kalau di mari kopi aja dulu bang? Iya kagak apa-apa kopi. Nggak apa-apa ya? Yang penting itu tadi. Tapi makannya di belakang aja ya. Bawa kemari. Di belakang aja bang. Bawa kemari. Ah bang mah, bawa udah kopi. Ye. Ada-ada aja, ada-ada aja. Gua minta makan kasih kopi. Mau bini zaman sekarang. Dikja mau ini kali kembung kali gue ya. Ya elah. Ini bang kopinya. Hah, bener, bener, bener. Thank you very much ini. Ya. Thank you very much. Apaan bang? Yang kata orang ngono, orang apa sih itu? Yang ini yang rambutnya berkaratan itu. Yang main layangan itu bang. Iya. Yang di pantai-pantai. Thank you very much kali bang.